chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallalla majilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna hayriki rimarininchik chaygaramun yapatawan riki wasillaykiman llaqtallaykiman kunan 19 febrero killa horanchikpas 8:09 de la noche chay horapas apurawllaman illaykullachik wawqillaykuna pallaykuna taytanchikpa sutinpi rimakuykullay ñaqayariki huktawan rimariyninchik programanchikwan. Qayna qayna punchaw nirqanchik martesmanta, martestam tayta qirita qurqurunku. Qayna punchaw tuta musuq encargadota kay palacio encargadota presidente del congresota nombraykunku y kunanqa tawa kaq presidente kay periodo presidencial nisqanpi. Entonces chunka watapi pusaq iskay llaqtapa akllasqan suqtañataq congresopa akllasqan. Chaymanta rimarichkasunchik, pero punta qallariypiqa wakiq willakuykunataraq ya chiqapchaykullasunchik wawqillaykuna panichallaykuna. Kay sector Valera mallay mama kay yunka law nisqanpi kaynatam qaqa ripukuykusqa nisyu qaqapaschu wawqillaykuna pallaykuna tumpa tumpa waqtalla pero ichaqa kay lawchanqa sullmakuykusqa hasta ukukamarqa carreterata paqwaychata taparusqa. 150 metros nin mallay mama machusu aw 100 metros miku cuadra cuadra y media wawqillaykuna panichallaykuna afectachkan zonas turísticas ninku wawqillaykuna panichallaykuna hinama kayna sasachakuykuna llaqtanchikpi riki wawqichallay panichallay kayqa kay yunka lawpi riki yunka law Amazonas lawpi kayqa ay vida wawqichallaykuna panichallaykuna kay provincia Bongará mana chay sutikunataqa mana riqsinchikchu riki porque ancha mana riki chay sutikunataqa ñawinchanchikchu pero hayka provinciakuna hayka distrito 1500 distrito 1800 distrito chaynachus kakun a nivel nacional masqa riki rimanchik kay Huamanga distritollanchikmantam o a nivel regional chayllatam riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna kayna mas sasachakuykuna riki kay parachakunawan antes nishuta paraykamuspankuna tumpata hawkayachaykamuchkan hinatam hikutachakamuchkantaq. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna kay mamallay mama carropas chocarusqa encomienda carro chocarusqa cisternawan chaqay kay cisterna yaku apaq kayqa kay ranchallapi wawqillaykuna pallaykuna kay camionqa kasqa riki chay camión encomienda apaq riki aw chay Libertadores nisqanpachusma chay encomienda apapakuq mana kaypiqa ima pérdida chay encomiendapas kanchu porque ñawpaq ninpa riki chuñunpa. waqsanakurunku riki kay camionkuna. Y chay altura Rancha Vía Libertador chaypi riki ñawpaqpuni riki uchuñunpa riki waqsanakurunku. Chaytaqa riki cargataqa transbordota ruraykuspaña chayachikamuraku riki kay Huamangaman entreganankupaq porque ayllukunaqa riki mana encomendayuq qiparullanqaku rikaw. Ari chayta kay accidentekuna kunan punchaw wawqichallay panichallay pasakurullan. Chaynataq chaynallataq cuidado carnavaleritos, carnavaleritas, carnavaleronchikkunatapas chaqaya chay pepeo nisqanta rurarullanku o dopaje ninkutaq rikaw. Imataq chayqa nichkankichikpas ari chaymi riki chay upiarunku hinaspa chayman drogata hinarunku. Hinaspañataq chay ni allin ni sumaq sipaschapaschu rikaw ni sumaq sipaschapaschu gordana señora feana señora warmiqa mana llumpay fea feaq kanchu pero mana sumaqlla wakinqa riki sumaq sipaschakuna añakichallaw ninapaq hinami kaw sumaq waytachakuna chaynakuna engañaptinchikqa pasñera kasqan kunanqa pay rikaw sinkata aprovechaykun hinaspan hotelman aparun chay upianata upiarachin y chaymantaqa llapa imantapas quitaruspan pasakun principalmente celulares aw principalmente celulares billeteras chaqay hukta tarirunku kay hospedaje Avenida Javier Pérez de Cuellar nisqanpi chaypi kay Avenida Pérez de Cuellar nisqanpi tarirunku y chaypitaq 20 celularta huk mochila ukuchanpi wawqillaykuna pallaykuna 20 celularta mallay mama chay celularta rantikunqa riki altakamakunataqa preciochapimi aw hinaña 500llapiña rantikuspapas haykapa chaninta 20 no 500pi rantikuspa haykataq a ver 4 por 5 20 casi oh, casi 20,000 soles chusaw. Claro, 500 nichkanchikmi iskaypimiki 1000. Entonces son casi 10,000, man 20,000, casi 10,000 soles. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ma rimari cuidakunkichikma wiraquchakuna yanqata chay pasñero kasay utaq kay upiasqaykichikpi kay apasuchkankichikman aparusayki wasikiman nispa kuyapayasparaq abrazasparaq. Chayña tarikuy wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy kay willakuy kay Arequipa lawpi Huayco riki wawqillaykuna pallaykuna kay sachakuyta ruwarullasqa riki ñanta hinaspan chaqay aparullasqa ari kaypitaq churaykusunchik kunanlla imágenes nisqanta aparun totalmi nata carreterata ninmi wawqillaykuna pallaykuna chaypaqyakuna chay imagen nisqanta kay Caravelí nisqanpi riki ahí está noticias nacionales regionalismo kayqa Arequipa chaypis pachakninpi wawqillaykuna carrokunapas sayakun riki chay Caravelí nisqanmi kay imatachu camiontachus cargapaqtachus pamparusqa chayta hinam qhawachkani a ver sumaqta qhawapaykusaq manachus kayqa nis carrotami pamparus wawqillaykuna ñuqaqa imataq nisqani carrota kayqa carromiki kaqay kay ñawpaqni cabina kay qipan plataforma kaqay ruedanpis kaqay wawqillaykuna kaypi iskayraq kaycha mana rikuchakunchu kaqay kayla huknin ruedanpis kaqay kaychapi kamas kaychapi carrota pamparus wawqillaykuna pallaykuna taxallata chay taxa camionchata porque sutilla kaypi taxalla kachkan kay kay sasachakuykuna kay parakunawan parakunawan wawqichallaykuna panchallaykuna ñariki chay uralla riki pasarirqaku maquinaria del gobierno regional de Arequipa chay Caravelí chay cercanpi kaqkuna hinaspa riki yanapanmanku kasqa rikaw seguramente tukurunku o kicharaku rikaw seguramente kicharurqaku huk waqtanta pasanankukama pasachistin pasachistin limpiakurqaku chaymantaqa rikaw. Chaynataq wawqillaykuna pallaykuna kay yunkapi mallay mama imama kayqa. Kay yunkapiñataq kay avioneta wichirukuykusqa qawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Qawasunchik a ver kay fotota churaykusunchik. Camión avioneta mana camionetachu avioneta. Kay Pucallpapi ima avionetataq kay policiapa avionetan. Chay narcokuna qatikachakunan chay policiapa avionetanmi kayqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay quebrada ima nisqachu kanpas chay zona Contamaná ninchuma chay kakunpas kay Pucallpa lawpi chay wichiykusqa yakumanraq kanpas yakumanraq chuñurusqapas quchachuwaka mayuchuwaka imach kanpas mana notakunchu rikaw yaku mayuchachusma si kaqay urachanman richkan como pampaniqlla wak yunka lawkunaqa mana riki kay ñuqanchik lawpi hinachu ñuqanchik lawpi hinachu paqchan rikaw kay ñuqanchik lawpiñataqmiki bajada hinaptin paqchan yakuqa sutilla rikaw kaypiqa qucharayachkan hinam qawakuchkan pero chayqa manam qucharayachkanchu sino purichachkasqam sumaq qawaypaykusqaqa. Ari kay pasakurun wawqillaykuna panillaykuna con detenisqaraq deteni ima niswan chay prisioneroyuq o detenidoyuq chay o sea huk runata detenerunmanku kasqa hinas chay avionetapi apasqaku chaynampa chaynamachata explicaykusunchik avioneta apasqaku aw y chay detenidontinña chay ripukunku wawqillaykuna pallaykuna. Kay ciudad Contamaná región Loreto, Loreto lawpiñam kayqa manañam kay Pucallpallapiñachu. Chay karu llaqtakuna riki kay hina kay Perú kullanchikpi kay yunka lawpi rikaw. Kay Contamaná nisqanmanta wakpiqa yunkapiqa avionllawanmi purinku utaq chay lancha ninku chay barco chaykunallawan purinku. Chay Contamaná nisqan lawmanta riki kay policía avioneta aparqa riki detenidota kay Pucallpaman capitalninman rikaw. Chaypi chay detenidota riki comisariaman churanankupaq. Y chay nichkaptinku kay distrito Vargas, Guerra, ima sutikunanchik kanku distritokunapas. Detiene presidente de distrito Vargas Guerra chaymantas apanman kasqa kay Orellana lawmanta. Chaymantaqa apanakunku, astanakunku mototaxipiñataq motonetapichu kanpas. A ver kay qaqay kay motopiña tukurunku apanakuyta porque detenidontin kirisqa kachkanpas mayqin chay detenidonchik kay kaypichiki sirirayachkan no. Ay esta policía hayka policía risqapas kay motopiña apanakunku riki wawqillaykuna pallaykuna chaymantan tukurullanku imananqakuma. Mana riki kay policiamanta kay nitaq Ministerio Interior sumaqtachu kay partita willakamun. Ari llaqta runapa willakusqallan kay willakuy chayamun rikaw. Porque chay detenidopa situacionninta mana willamuwanchikchu gravechu kachkanku chay policiakuna icha wañukuy imapas karunpas mana chaykunata willakamunkuchu. Pero como runakuna yanapanaku challpanakurqaku paykuna riki chay willakuyta chayarachimunku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari ari kaynama sasachakuykuna sasachakuykuna llaqtanchikkunapi. Kay Huancayo chaymanpas richaykusunchik kunanlla. Y Kay Huancayo lawpim kayna kachkan protesta. Aw kay semanata riki protestata ruwachkanku paykuna. Imamantataq paykuna protestata ruwachkanku? Ari gobierno nirqa musuq carretera central rurapusaykiku nispa rikaw. Hinatin chay riki tumpa sayasqa karura rikaw. Pero chaymantaqa ña gobierno partemanta nichkarqaña manam chayqa sayasqachu simplemente huk ratollamiki ay como kay evaluación chaykuna ruraypi riki nispa ñam qallaykunchikña nispa nichkarqaku, pero mana chayta creenkuchu kay llaqta runa hinaspamiki paykuna rurarqa rurachkanku parota wawqillaykuna paykuna. Aw. Y chay carretera central nisqanpi kay sector Oroya nisqanpi. Kay costa lawman rinapi, ma yunka lawman rinaqa normal si kachkan, manas kanchu riki sachakuyqa. Porque kay musuq carretera centralta urgente necesitachkanku riki. Imaynanpi porque kay antiguo carretera central kunan purina kay Vía Los Libertadores hina riki, chay nueva carretera central kay Limamanta kay Huancayoman riq. Llumpayta kichkiyakurun wakninta ri kay yunkakama rinku carrokuna wak hasta Pucallpa carrokuna wak selva central, selva norte. Y chay carreterata utilizanku llumpa llumpay natin carrokuna huntarun. Chaysi wakpiqa riki hatun carro rinqa puntaykita chayllata hatinki porque ganayta munanki pasayta munanki chay chaychapi huk hamuq aparusunkiman utaq riki chocaymarusunkimanpas. Porque kay carretera central llumpa llumpay carrokuna purikun wawqichalay panchalay. Y llumpay accidentepas. Chay nichkanku doble viata ruwapuwayku hasta Oroyakama riki doble vía ruwanankupaq kachkan riki wawqillakuna Ticlio lawkama riki doble vía ruwanankupaq porque manamiki kay carretera centraltaqa utilizachkanku kay Huancayoman riq o kay yunkaman riqkunallachu sino o kay Chosica altonkunapi kakuchkan llaqtakuna riki tukuy rikchaq ima sutiyuq llaqtakuna achkallay achka llaqtakuna chay carretera central puriqpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chay llaqtayuqkunapas purichkanta riki Limaman richkanku, bajamuchkanku, subichkanku, kutirichkanku, chayna riki. Y chaykunapiwan astawan congestión vehiculatinmiki kay huknin musuq carretera central riki kay mana hina chaynintachu, sino kay lurin lawninta riki o kanqa iskay alternativo o bien lurinninta o bien kay wakiqpaqqa kay Molinanta riki rinanku chay qhipamanta riki chay wayqum chayaspa altoman huk musuq ruta riki musuq ruta hinaptinqa riki carrokuna mayqintapas purichakunmanña riki wakinqa hina kay punta kaqta wakinqa hukninta riki kay huknintaqa doble viata ruranqaku nichkanmi doble vía kanqa, doble viaqa riki iskay carrilcha hanaman, iskay carrilcha uraman o iskay carril ichuqman o iskay carril alliqman nisunchik yayo. Hinaptinqa riki chay huknin allimanta riptinpas huknin confianzawan riki laduchanta pasachakunqa riki aw. Y kay law hamuqpas igual hinaptinqa mana chay congestión kanqañachu. Kay vía Los Libertadores chaytañam necesitachkan wawqillaykuna pallaykuna. Aw. Kay vía Los Libertadorespas chayta necesitachkan fiesta tiempokunapi astawanña wawqillaykuna carrokunaqa yaqa tren hinaña wata wataruspa aysanki carrokunata hinaptin qatischalla chutanakun yaqa chay hinañam fiesta tiempokunaqa kay carnaval principalmente kay Semana Santa, Semana Santa hamuchkan. Kay carreteranchik llumpay perdisqa kaptillanmi menosyachkan. Sichum kay carreteranchik sumaqcha kanman musuqcha hinaptin astawan más tránsito nisqan kakunman wawqillaykuna pallaykuna sapa fiestapi. Entonces kay vía Los Libertadores chayna ampliación necesitan doble vía wawqillaykuna pallaykuna. Aunque chaynam proyectokunapi ruwasqa kachkan, pero haykapiya chaytapas ruwanqaku. Imaynam kay Vía Los Libertadores chinwan problema kachkan, porque qayna watakuna manachu consuelarwanchik ñam listo ñañas kayna ñañas, incluso nichkarqaku ñas rantikusqaña. Kay Boluarteta cambiaruptinkuchusmi chayqa susigarunqa. Seguramente chay empresario chay contratasqanku riki disimularon o imay chay pasarunpas, porque chay cambiopiqa hinami chay. Quizá chay musuq ministroqa riki ñaqa runayta churasaq, empresarioyta churasaq nispapas chaynapi chay pasakurun kay carretera centralwan tanto kay Vía Los Libertadores-wanpas. Porque kay Vía Los Libertadores riki ñam Boluartewanqa hikutasqa ñam ñam incluso ñam qusqaña kachkan concesionasqañam chay empresarioman nispam nichkarqaku, mana ni empresariopa sutintapas niwarqanchikchu ñam chayqa concesionasqaña nispañami rimay kachkarqa, hinaptin kunankama mana imapas kanchu kay Vía Los Libertadores-wanpas. Chayna chay carretera segundo carretera central nisqawanpas chay estudiollapiraqya chaypis kakuchkan, manaraya qallarinraqchu rurayqa, estudiollaraq. Y mana chayllachu, sino incluso trenpa riki, trentapas kay Chancaymanta hasta carretera central apanqaku. Kay Chosica, Hananan chay chaykamas riki chayachinqaku 30 y chay riki wakmanta kutirimunqa Limaman o wakiqa riki kay Andes lawman ripukamunqa, chaynakunas kanqa nichkanku. Proyectoqa kakuchkanya kay Perú llaqtanchik mejoranankupaq. Pero wawqillaykuna pallaykuna iskay gobiernonchik ya mana allinchu rikaw. Incluso kaqay kaypi qawachkanchik kay primero kaypi bloquearusqaku huknin viata, huknin vía mana kanchu kaqay kaypi. Llaqta kaytaq rurachkan, llaqta ya riki amirunña. Porque Limamanta Huancayumanqa yaqa suqta horachalla carro autoyki kan hinaptin yaqa tawa horalla wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan kayna llañulla kaptin carrokuna allimanta rin hinaptinsi yaq tukuy punchaw hina kay Ayacuchoman hinaña. Kay Ayacuchopas riki wawqillaykuna pallaykuna 10 horallam riki, 8 horalla ni 10 horapaschu. 8 hora puriyllamiki kay Ayacuchomanta Limamanpas empresapi. 8 hora hasta 10 hora máximo. Autoyki kan hinaptin 7 hora hasta 6 horallamiki auto chay nisyu chay corriqwanqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa hayka horataq kay Limaman richkan kay Vía Los Libertadoresta. Más de 12 horas wawqillaykuna pallaykuna, igualito Vía Los Libertadores pues hacia al doble wawqillaykuna pallaykuna. Con razón ya chay anakuna pasakuchkan imaninchikmi chay parokuna rikaw. Astawan kunan paraykamun, wichiykarin, lluqllarqarin, aparqarin, ya chaykunawanqa astawanña wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari chay bloqueokunata rimanchik. Y kay Arequipa lawtas kay punchawkuna nishuta pararon. Hinaspan wakpi lliw aparqarin wawqillaykuna pallaykuna Arequipa lawpi, mana Arequipa chay hatun llaqtallatachu, sino Arequipa lawpimi kakuchkan achka llaqtakuna rikaw, tukuy rikchaq sutiyuqkuna. Provinciakunapas achka rikaw. Y chay llaqtakunatas wawqillaykuna pallaykuna chaymanñataq kutiriykusunchik kay tukupachaykunanchikpa, porque huknin rimana kachkan urgente, iskaymi kachkan rimananchik. Huknin chay presidentenchikmanta, hukñataqmi kay sorpresacha hamuchkan rikaw. Entonces kayna wayqu wawqillaykuna pallaykuna Arequipa lawpi kayna ñanta ruwakurusqa yaku mayu kaypas lluqlla. Huaycos, inundaciones en diferentes puntos de la ciudad, hina kikin Arequipapipas. Hina kikin Arequipamanpas igual yaykurullantaq y chay provinciankunamanpas igual wawqillaykuna panichallaykuna kunanñataq Arequipata castigarullan. Chaqay provincias Castilla, Condisuyo, La Unión chaykunapas igual sasachakuypis tarikullanku wawqillaykuna pallaykuna. Achka provinciakuna riki Carabelí ninchu chaykunapipas igual. Kay waykukuna Arequipa llaqtata y chaynañataq provinciankunatapas afectarullan wawqillaykuna pallaykuna. Kay qayna punchaw qayninpa chay parachakuna kay chisi parachakunay kunanpaq chayta rurarun rikaw. Incluso nin terminal de terrestre Arequipa o Terrapuerto Arequipa ninchikta rikaw. Imayna kay Terrapuerto Vía Los Libertadores Ayacucho anchayna. Chaymanpas yaykurunsi, mamallay, mama. Terrapuertontapas tiurullan yaykuruspan chay inundación ninchikmi mistipiqa qichwachapiqa tiurun ninmi chayma Ay, huk lawpi huk huk hukichuerkuna huk lasichachusmi ripaycha. Entonces chayna yaykuruspan chay inundaron wawqichanta niykusunchaw. Inundarunman kasqa. Chaysi chay kanakunap chaypi chay empresariokuna chay comerciantes chay pasaje rantikuqkunaya suspendisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Suspendisqaku empresakunapas ya pasajerokunapas ayqisqakuña riki aw hasta chay lluqlla menos-yanankama chaymanta limpiaspaña chay atendikuraku aw. Incluso nirika, claro, suspensión temporal de atención al público y salida de buses, buskunapas manas ni lluqsiyta atisqachu. Mana ni carrokunapas atirqachu lluqsiyta kay lluqlla rusqanwan wawqichallaykuna panchallaykuna chayna Arequipanchiktachik allinta castigaron aw. Mana chayllachu kaqayriki kay empresa Oltursa Oltursatapas apakusqa chaqaya aw. Wayqu wawqillaykuna pallaykuna huk canalchatay kichasunchik. Ahí está, kaqayka empresa Oltursa, Oltursaraqma, ultuchiki chay carro, ultuinachiki. Bueno, sutillanya chayqa. Entonces chaqay chay empresa Oltursa chaytapas waqtan parachisqa wawqillaykuna, panchallaykuna kay kilómetro 368 Panamericana Sur, distrito Palpa, chaymansi bomberokuna rispan yanapasqaku, chayna transportistakunapas empresatapas puytirun wawqillaykuna kay wayquqa costa lawta allinta churarusqa. Empresatapas chay empresa risqa kay Oltursa nisqan 47 pasajeroyuq. Y chay yaku rispan riki sanqarun. Y chay sanqaman wichikuykun kay carro allinta richka richka chay carretera sanqarun chay sanqaman urmarun riki wawqillaykuna pallaykuna. Naspaq waqtanparunña riki llapa runantin. Antes riki mana nisyuchu yaku antes challpanakurunku wawqillaykuna pallaykuna operativo especial de rescate nisqanta ruranakunku. Chay carroqa risqa hasta Tacnakamas, o sea Tacnakama riq carrota chayta rurarun wawqillaykuna Tacnaman riq carrota. Tacneño kasqa chay Oltursaqa. Seguramente chaypiqa turistas chilenoskunapas ka imarqaraqpas, aw? Porque es kayna Tacnakama rinku riki turistas chilenos, aw, Chileman riqkuna. Chay transportewan chayakunku riki, wakinñataq directo kachkantaqmi pasaje directo wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta chay inundación chaylla chaykamallaña rimachaykusunchik porque ña Arequipamanta porque sapa llaqtata kay inundaron nispaqa tukusunchuqaya. Kunanñataq Limaman illasunchik wawqillaykuna pallaykuna rimachaykusunchik kay kay alcaldemanta kayman paymanta rimaraniñam pasaq programapi qaynawata. Pay meros eso allin alcalde nispa rika kikin chay operativota ruran. Distritunchikpi alcaldekunapitaq kikin operativota ruran. Por ejemplo, Vinchospi kan operativo kay nada productos, productos kay tiendakunapi tiendakunapi, feriakunapi, chay hatuskunapi a veces rantikuchkanku rika llapa imatapas pasadota rika gaseosakunata, galletakunata, caramelokunata, incluso chay chakra hampikunatapas, chakra hampi mana nichkanchikqa kay qurakunatachu, sino chay insecticidas, pesticidas, chaykunata, chaynataq chay productos veterinarios chaykunatapas, porque ñuqapas como llamkapakurqani wakpi hinaspa rikuniya chay decomisasqankuta. Incluso hukpi kachkanraqchusmi transmisionninchik ruwasqanchik decomisaramusqankuta, destruisqankuta. Chay operativopi acaso, acaso chullallachu operativo, operativokunaqa achka riki, hayka feriataq kan Vinchospi, ayta feria Putaja, feria Rumichaca, feriapaqcha, principal feriakuna, pero manam chayllachu, feriaq kachkantaqmi Quñanipi, kachkanmiki anankunapipas, feriakuna, taksa feriakuna, hina kikin Vinchospipas. Funcionariolla wakin autoridadkunawan rispan operativotaqa ruwachakamun sapallan. Funcionariotaq tukuyta nimunku, ima quitawanki kayna wakna denunciamusayki nispa, ima por ser funcionario ñuqa leyllatan cumplini nispa caprichakuspa riki ruwamullanku, ñuqallaypas chaytaqa niymanchik, ruraymanchik, esa es mi función pues. Si trabajota ruwachkan chay ruranaypaq, chay inspector nispami ninku riki, chay inspeccionanaypaq qhawasaq mana allinta, hinaptinqa en vez de ñuqata denunciaruwanankuta riki, mejor cumplichina leyta riki. Sichum denunciawanqaku hinaptinqa ri, ñuqaqa imamantama kay denunciataqa manchakusaq, simplemente o leyta cumplichikani, kaqaya foto, kaqay video apamusqay, kaqaya registro, ari kaytam riki, más bien payta productos adulterados o productos vencidos nispa riki, huk lawman pasaron. Pero operativo nichkanchik, operativokunaman ni chullallatapas kay alcalde Faustino Flores Meneses rirqachu, no? Distritunchikkunapi kan Socospi, wak Chiarapi, wak Quinoapi, etcétera, etcétera. Incluso kay Huamangapi operativota ruranku. Kikin alcalde churinchik operativoman, operativo discotecas, operativo aunque discotecaskuman richkarachusmi, operativo hayninpapas chaqay, balanzakunata riki qhawarichkarqaku, chay pollokuna, aychakuna, no sé ima problemakuna chaykunata. Acá mana ancha rikurinchu, funcionariollam chaypiqa, gerente utaq jefe de área rikaw, chayllam operativotaqa ruwachakun policiakunawan, fiscalkunawan, kayna nawan rikaw, direza kunawan parlaykuspa, incluso prefecturakunawanraq. Chaymi prefecturamanta yanapan riki, kay a través de la policía. Y mana ruranchu. Pero kay Wiraqucha, kay Limapi kaq Franco Vidal, kikinpuni operativota ruran. Y paypa rurasqan, mana payqa figuriteanchu, porque alcaldenchikkunaqa kay Huamangamanta qallaykus, alcalde Huamanga, alcalde Socos, alcalde Vinchos, o may alcalde nisqapas son solamente figuretes wawqillaykuna pallaykuna. Paykunaqa imapas chay hatun ruray kan chayllaman rikurinku chay fotopaq, videopaq, alcalde kayta ruwan, wakta rurarun, chay ima sutin chay primera piedra inkuchu chaypas importantekunam chaynataq chay ariykunaman chayman esoseqa richkanku. Pero chaymantaqa, por ejemplo, nunca he visto alcalde Vinchos chay napi kay restaurantekunapi mikuqta. Vinchosman rin hina rin hinaptinqa chay secretarianmi mikuytaqa restaurantemanta astachkan rikaw paypaq chay invitadonkunapaq. Pero este alcalde Franco Vidal mana chayta ruranchu. Según videonkunapi qhawani hinaptin imam pay pasakun, pay rin kikin. Mercadoman rispa o restauranteman rispa rin ayta con todo su funcionario todo nispan chaypi tiyaykuspan polluta mikukun, chay pollo pollota utaq chay caldo de pollo ninchu, caldo de gallina chay caldo de gallina o chay pollo, arroz con pollo, chay, no, arroz con pollo, no sé, ima mikuykunaña kan costapi chay. Como cualquier ciudadano, wawqillaykuna pallaykuna chayna alcaldekunata necesitanchik, kunan kay hamuchkanña kay na pericao elecciones kunan kay watapi. Chaykunatapas qhawarina kachkanqa, pero kay Huamangapi y Vinchos alcaldenchikkunaqa pi yaykuruspapas parecen ya gamonal, capataz, mandaylla mandaku manan kikinqa ruranchu. Aw. Ima actividadmanpas manam kikinqa dirigiq lluqsinchu. Pillam diriginqa? Dirige solamente sus funcionarios o jefes de área, jefes de línea. Chaykunallam dirigen. Bueno, imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay alcalde Limapi llapa callekunata kichachichkan a la fuerza porque chay callekunata riki invadirullasqaku puntakunamantaraq hinaspan taksachalla ñankunata dejaykarinku hinaptin kunan iman pasakun kunan kay alcalde kichachkan chay callekunata. Kunan rimaysunchik especialmente un colegio wawqillaykuna colegio hatun colegio rikuwakpi yaqa 40 wataña kay colegio La Merced, un colegio católico particularchu estatalchu imaynacha chay colegio riki como wakpiqa carreterakuna ancho riki kay doble vía, doble vía hinaptin huknin viata riki kitarukunku hinaspa chaymanta corralakuykunku hinaptin huk viachallataña dejaykunku riki chay huk viachallataña purin pero mana ni pipas chayta solucionarachu wawqillaykuna pallaykuna pero imataq kunan pasarukun chayta chaqaya limpiarachin. Vidal se tumba parte del colegio La Merced que invadió la avenida La Arboleda por más de 40 años. Colegiopa pirqan machulla machu hayka metro ninchu más de 40 años. Franco Vidal se tumba. Ahí está. Más de 40 años invadisqa karqa una unayña incluso ña posesionarioña kasqakupas callewan colegio wawqillaykuna mana colegiollachu sino uf, hasta carretera central, ¿no? O callekunapas uf, invasión invasionmi wawqillaykuna pallaykuna. Pero imanintaq chay ruraymanta? Claro, chay hora wakiq padre de familia, profesores michakurqaku riki imaynam alcalde colegiotaqa kayna wakna esta warma yachanchikña chay defendiyta riki defendillanku colegiota. Entonces kaypiqa niswanchik ese alcalde qué malo, malo alcalde nispa mana en realidad malochu sino calleta kichachichkan chay colegios chay calleta invaderusqa invaderusqa invaderote riki qawka vecinokunapas qawka riki calleqa uchuychallaña Limaqa riki yachasqanchik hina riki calлекuna avenidakuna machu machukunami entonces a veces kayna invadieron chay huk carrilchallaña manaña riki dejanñachu carrokuna purinanta rejaskunawan wichqakuykunkupas chaymanta imanintaq vecinokuna. Del colegio, yo soy exalumna, soy mercedaria de corazón, sin embargo, no estoy de acuerdo que hayan agarrado toda la avenida Arboleda, porque yo hace más de 25 años he tenido que pasar al filo de la pista exponiéndome y siguen mis sobrinas, otros adolescentes que siguen pasando, ni siquiera el colegio hizo al menos una vereda, había un montón de basura y eso no es justo. Yo puedo querer mucho al colegio porque soy mercedaria de corazón, sin embargo, no me parece justo este abuso de tantos años. Y yo pienso que si tienen una orden y tienen todo en regla, tienen que demolerlo. Y hablar con esos pobres profesores, no sé por qué están ahí exponiendo su vida, no sé si lo tienen condicionado, es un supuesto, porque no pueden estar exponiendo su vida de esa manera. Yo sé que las clases deberán extenderse seguramente, pero se puede reacomodar. El colegio tiene las condiciones para levantar un muro rápidamente. Yo sé que tiene las condiciones. Y esto debe avanzar hasta el final, porque no es justo que nosotros los vecinos estemos dando vuelta y exponiendo nuestra vida con la bicicleta o con los propios vecinos de acá. También, yo salí hace 25 años del colegio y esto venía siendo así. Esto tiene años, esto tiene muchos años, más de 20. Ahí está, vecinos felices. Pero algunos vecinos infelices. Colegio, promotor del colegio, ya denunciaron ya alcalde, alcalde, abuso ruraron, abuso de autoridad. Bueno, título maymanta llapachanchik callentinñachu imayna calle es calle, calletaqa riki calleqa lliw llaqtapa ninmi kaw, municipio dueño ninkumi. Pero vecinos ari kaypi nin kikin alcalde Franco Vidal, wakiq vecinon allinmi niwan, wakiqñataqmi manam chayqa niwan nini. Ahí está también otro comentario, ahí está. Por el colegio La Merced. Pese a la oposición de algunos padres de familia, la municipalidad continúa con los trabajos de recuperación, pues esta es una vía auxiliar que permaneció cerrada debido a la invasión de este colegio. Después de 40 años. Ay, claro, prensa mermelera de Lima, hambreado de tayta alcalde. Bien, maqtachata riki Limapiq prensa mikukuykullachkan alcalde kayna wakna nispa, pero de mi parecer está bien, wawqillakuna. Kay Huamangapipas chay necesitan, kay Huamangapipas callenchikkuna llunchaylla, claro, kay centro históricomantaqa manaña rimaswanñachu, chayqa riki antiguoraq rikaw. Pero muyuriqnin invasionkunataq calletam kichaykachinmanku riki ampliokunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Que usaba vía pública como cochera. Que esto no sea cochera, porque lamentablemente este colegio no tiene cochera interna y todos los padres de familia utilizan acá. Y viene gente ajena a cobrar, a darles tiquecitos que les va cuidando los carros. O sea, lucraban con la vía pública. Sí. Todo el año el colegio tiene actividades, Día de la Madre, Día del Padre, sábado, domingo, Vía Crucis, todo. Está bien, pero que lo haga dentro de su institución, no tiene por qué usar las áreas comunes. Por último, que busquen un espacio en su colegio donde poner cochera y puedan ellos contener la gran aforo de personas que tienen. Ah, kaymanta rimaris tumpachata Vinchosman risunchik, ari Vinchospipas pista vereda ruwanankupaq justamente ampliación ruwaraku rikaw. Wakiq harkakurqaku, wakiq michakurqaku, wakiq llañullata deqachaykunku, claro. Wakiq callikuna de alguna manera rikaw mejorakurun, ampliakurun rikaw. Wakiq callikunañataq hina llañullataq quedaron porque vecinonkuna mana dejaptin rikaw. Bueno, a veces chaynami wawqillaykuna mejorayta munanki callikita imanankima. Tienes que permitir pues wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypiqa manan chay punta dueñokunachu, sino invasión si wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi imaynanpi kay alcaldemanta rimachkanchik porque kayna alcaldekunatam qhari alcaldetam kay Ayacucho llaqta y Vinchos llaqta, Rocos llaqta, may llaqtapas necesitan wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, ahora otro. Ahí está. Metros cuadrados de invasión en Pacayal, Santa Clara, vecinos habían construido fuera de sus viviendas, Kayqa manañam chay colegioñachu, este es otro, son vecinos, o sea, llaqta runa ya callepiña riki wasinta ruwakurusqaku, mana calleta dejasqakuchu kay Huamangapiqa. Calleta, por ejemplo, kay Grifo Ayacucho, kamas chay Grifo Ayacucho, chay uraychaw chay entrada ninkuchu, chay naman chay paradero Vinchos, chay paradero Vinchosmanta chay hanay ñuqa yuyachkaniraq, manam chayqa unayraqchu, hace 5 años o chaynallaraqmi. Chay rirqa calle, chay Grifo Ayacucho, chay waqtachanta, chay namanta, chay paradero Vinchos, chaymanta hanayman. Kunan kanchu chay mana, chaypi wasita ruwakurunku, ¿quién dice este boca es mío, este calle es mío? O este calle es público. Nada, wichqarunku wawqillaku. Y kunan chay hanayman riqkunaqa munay mana munay horanta muyukamunanku. Ah, porque chayllanta calle rirqa hanayman, chaymantaqa rik hanaymantaqa riki chay Grifo altonkuna, ima llaqtakunaña kuchkanpas chayman rikaw. Entonces kay Limapiqa chayna callekunatay wawqillaykuna pallaykuna kunan kichachichkan. Luego de 40 años, Franco Vidal recupera más de 400 metros cuadrados de invasión en Pacayal, Santa Clara. Vecinos habían construido fuera de sus viviendas, aprovechando el espacio público que le pertenece a todos. Yo voy a llamar a la prensa, ya, todo se va a investigar esto. El alcalde, el payaso, el actual alcalde, está metido, no quiere volver a explicar lo mismo. A pesar de la oposición de algunos vecinos, la municipalidad de Ate logró recuperar el espacio público ocupado por más de 6 viviendas. ¿Qué opinas? Te leemos. Luego. Ahí está, ese es el trabajo de un buen alcalde. Pero claro, acá pero wasinta matea noble costo, pero ¿quién tiene la culpa? El invasor, pues wawqillaykuna pallaykuna. Invasor, invasor miki hukninqa maschataña calletaqa riki uchuychayarachinkuña rikaw, está otro. Desde carretera central creo, ahí, kikin alcalde nisqan. Pared que encuentras en la vía. A ver, a ver, alcalde rimasqan, a ver. Nuevamente viene la promoción. Pared que encuentras en la vía pública, yo Franco Vidal te yapeo 100 soles. ¿Sí? Pared que encuentras construida en la vía pública o muro, yo Franco Vidal te yapeo 100 soles. Imaninantaq chay? Sichum vecinuyki invadirunman karqa callita y chay fotota videota mantaykamuy. Por ser buen vecino, por denunciar, te yapeo 100 soles. Ahora, ahí está, vamos con otro. A ver, este es otro de los... Ampayqa, kay kaychata churaykamurqani especial, apayqa yaqa ñuqa kaqllam kasqa wawqillaykuna palaykuna, porque yo mi informativo yo no manam pitapas sayapayaymanchu, ni mayna ni chunka familiatapas si huchallikuruptinqa. Ni alcalde, ni tal, ni amigo, nada, wawqillaykuna, aquí no perdonamos. Mana allinta ruwaptinqa, allinta ruranqa también vamos a felicitar. Ka alcalde, kay Franco Vidal, alcalde de Ate, mana riqsiqkunapa rikaw. Hasta tiumpa tindantapas cha wichqarapusqa. Chaqaya rikaw, kikin nichkan, mana mana riki hukchu, ahorita vamos a poner. Bueno, uchuychaykachisunchik kay alcaldepa uyan rikunanchikpaq. Llumpaytataqmi wiñarachisqani rikaw. Ahí está, chayqa. Kunaysaqa rikuchakunqa. Clausuré su negocio a mi tío. Es que le faltaban cosas, esto está en orden, pues. Clausuró, ¿qué voy a hacer? Si no, la gente luego va a decir que tengo preferencias, no hay problema. Se clausura. Ahí está, clausura. Así, rikaw. Tiyuypa tindanta wichqarachipuni, imanasaqma, manami, ma tiyunpataq wichqanchu, wakiq tindakunataq wichqan niwanqakumiki, igual pues. ¿Ah? Estaba en falta, pues nichkanmi, estaba en falta, está en falta, pues. ¿Ah? Pero ¿qué pasa con otros amigos, otros alcaldes? No, no, es nuestro amigo, nuestro primo, nuestro hermano, nuestro compadre, comadre, amante. No, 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 no. Vista gorda para él, para otros sí, justicia. No, pues, wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, manam chaynachu, manam chaynachu, wawqichakuna, Franco Vidal. panichakuna. Franco Ahí Vidal está. Cumple su promesa y se tumba casa que invadía la pista. No, pero acá la vista se ve que han cortado la pista, ¿no? Kikinpuni richkan, kikinpuni, wawqillaykuna. Que venga un policía, claro, que toque la puerta, que se va a recuperar este espacio público. Que saquen lo que tengan que sacar. No hay que preguntar mucho, mira, mira la pista. ¿Ves? Franco Ahí está, también. Otra casa, invadirusqa riki callita, oh. Así huertatapas ruwakurusqarqa, una hayka watañachik invadisqanqa mana rikunanllachu. Igual wawqillaykuna, pallaykuna, igual, igual chaypipas wawqillaykuna, panillaykuna, ah. Ah, ah, bueno, kayqa ukurikaw. Entonces chayna pasakuchkan wak Limapi kay alcalde. Kunanñataqsi carretera central, carretera central chay riki kay namanta kay municipalidad de Ate. Chaymanta wak hanay lawmanqa llañuyarunñam chay Atemanta uraymanqa calleqa ancho kay Limapi. Ari chay vía carretera centralkunapi puriqmi kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq chay llañuyarun porque dejarqaku hatunta wawqillaykuna pallaykuna ñanta y pero invadiruspanku llañuchallatan dejaykunku rikaw. Entonces chay llañuchalla dejaykusqankutas wawqillaykuna pallaykuna kunan wiñachinqa, mirachinqa, hatunyachinqa chay doble vía kaytaq kachkan, pero igual carretera central está total wawqillaykuna pallaykuna. Tardenqa a partir de las 2 de la tarde, a 3 de la tarde, impasables carretera central, aunque kachkanña alternativa waklaw ninrika calle musuq calle avenida Ramiro Prialea, casi privado rika, porque chayqa riki manam purikunallachu, sino peajeyuqmi, peajenmi kachkan uraypi. Entonces chayman yaykuyta munanki hinaspaqa peaje tienes que pagar sí o sí lluqsinaykipaq. Mientras carretera centralñataq mana peajeyuq riki wawqillaykuna pallaykuna. Tin chayta nichkan rika kunan chay carretera centraltañan kunanqa kichaykusunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está mismo alcalde está diciendo. A ver, Y arbitrariamente. La carretera central están notificados. Ahí está. Desde ahorita, todos los que estén ocupando de manera ilegal y arbitrariamente la carretera central están notificados desde ahorita. Sí, porque vamos a empezar a recuperar toda la carretera central. Va a ser una realidad, chat. Desde ahorita. Ahí está, va a ser realidad. Desde ahorita ya les voy avisando, ¿ah? Carretera Central vamos a recuperar, nin wawqillaykuna pallaykuna, pero kay recuperay manam facilchu, kikinpuni nin, manam facilchu. Por cada casa destruida, una denuncia. Por cada chay rejakunata churaparunku Limapiqa, rejallañamiki. Por cada reja destruida, otra denuncia. ¿Ah? Por cada tienda o local clausurado, otra denuncia. Uf. Hayka denunciayuq kay wiraqucha kachkanpas por abuso de autoridad. Pero chaynamiki chayri wawqillaykuna pallaykuna. Pero payriki nin ya llaqtapa kaqtaqa llaqtapaq y pipas mana manachun allin trabajonpi o manachun allin papelniyuq, ¿qué se hace? Hasta mi tío ahí te le he hecho cerrar nispa nichkan. Claro, prensa de Limaman quejakurunku hinaspa maqtachata armachaykusparaq masta oy qam wiraqucha imatam chay abuso autoridad rurachkanki. Ta prensa Limatapas upallachin kay wiraquchaqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chayñata riki chaynallataq kunan kay GNamanta riki musuq presidentenchikmanta riki Chisi tutam riki suyachkarqanchik, pero ichaqa ya casi las 10 mastañam chay riki votota riki chulla chullamanta cuentakunku, chay ánforapim chulla chullamanta votakunku y kunanqa kachkan musuq presidente wawqillaykuna pallaykuna, incluso ña publicaykunchikña riki redes socialesninchikpi. Kunan presidente es cuarto presidente del Perú, José María Balcazar de Perú Libre, Perú Libre, ganaron wawqillaykuna pallaykuna yapatawan. ¿Ah? Pimpay, abogado, cajamarquino, ex magistrado de Poder Judicial, congresista, 2021-2026, región Lambayeque por Perú Libre. Ah, presidente de Comisión de Educación, Comisión de Tribunal, Comisión para Elección de Tribunal Constitucional, claro, chay tarikina Congreso, pericao. Paymi chay tribunal kuna churaq kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero imam huchan paypa, paytas kay 2022 pi Colegio de Abogado de Lambayeque wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ña congresista kachkaptinña qarqurusqaku por irregularidades en su gestión como decano de Colegio de Abogados. Y kunan chayman citaykunkuñachusmi, ah. Ah. Incluso rika, oh, payta kay congresista kasqanpiña rika, oh, rimanman karqa a favor de matrimonio infantil. Ah, oh, y chayñataq rika, oh, oh, kay Cerronpa brazonmi nispa. Bueno, ahí José María Balcazar. Ya, kaypim kachkan riki huk algo gracioso wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ahí está. Ah, pero chaymanta kunalla rimasaykusunchik. Kay parte controversias nisqanmanta paytam tumpachkanku rika por delitos de prevaricato, fraude, estafa, suplantación de identidad, cohecho. Incluso pay congresista kaspallanraq riki rimanman kasqa hay que indultar a Castillo nispa rika. Ahí está, de chaykuna denunciankuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso chayta riki rimachkankuña prensakunapa riki Limapi, ah, kunanqa maqtacham kakuchkan kay napa contranpi kay José Maríapa contranpi. Bueno, Balcázar es un abogado que fue juez, llegó a ser juez superior, incluso me parece que llegó a ser juez supremo provisional, fue destituido por el Consejo Nacional de la Magistratura, fue destituido por incompetencia y por otras razones, fue expulsado del Colegio de Abogados de Lambayeque por peculado, por acusaciones vinculadas a malos manejos económicos. Y en fin, es la persona que ha defendido pues el matrimonio infantil y que ha dicho que es muy conveniente para las niñas tener una experiencia sexual temprana porque eso, digamos, favorece su maduración psicológica, cosas de ese tipo. Esta es la persona que podría terminar siendo presidente de la República. Ahí está, ya empezó pues el ataque, pero aunque kay ataque, ataque nispa sutinchasunchik, pero igual imam kaqtaya kaytaqa rimachkanku. Imam kaqta. Kaqa incluso Coordinador Nacional de Derechos Humanos rechazaykurun hina chisilla riki comunicadota chaqchuykamullanku rechaza elección de Balcazar como presidente de la República. Justamente kay Wiraquchapa rimasqanta riki justamente nisqanchikmanta riki chay matrimonio infantil ninchu chaymanta riki wawqillaykuna palaykuna. Keiko Fujimori kunanqa waqachkanña Keiko Fujimori. Izquierda radicalmi ganaron democraciata kunanqa wichichichkanku democracia en peligro. ¿Qué tal? Gracias. Fujimoripa makinpi aunque imayna haykayna kaptinpas eso es democracia. Pero sichum enemigo político mana enemigo enemigochu, sino enemigo político ganaronqa, eso sí, eso es falta de democracia. Y derechapaqa hinam kayna rimayninku wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa incluso tumpachkanku Aliagaman riki, Aliaga justamente umalliykurqa riki kay vacanciata rikaw. Y ahí está, se va con todo wawqillaykuna pallaykuna. Marta Moyano nin rikaw, Perú Libre kaqlla kutiykurun. Castillotamiki indultanan karqa, kunanqa seguramente indultaykunqa. Ya empezó el lloriqueo de la derecha, wawqillaykuna pallaykuna, bueno, aguantaronqachu kay machu imaynaya, porque machuñaya kanpas riki kay José María Balcazar riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, Marta Moyanopa rimasqan. Ha cometido un acto de irresponsabilidad. Kay Renovación Popular ha cometido un acto de irresponsabilidad solo por su ego, solo por querernos llevar a esta situación. Ya, tumpaykunku Renovación Popular man. Paykunam huchayuq, Renovación Popular huchayuq, ahí está. Incluso Keiko Fujimori amenazaykunña, tenemos que frenar, avance antes que sea tarde. Rospigliosi riki kunan kachkan este presidente encargado del Congreso, hasta paypas contrapi rimarin kay Balcazar yaykurusqanmanta. Ahí está Rospigliosi, a ver, may minuto kachkanpas chay chay. Las bancadas son responsables, las bancadas de derecha como Renovación Popular, Podemos, de llevar al señor Balcázar a la presidencia de la República. Hablo como congresista en este momento. Evidentemente han cometido un gravísimo error, un error que fue advertido reiteradamente. Yo mismo lo he dicho muchas veces, era absolutamente irregular tratar de censurar al presidente José Jerí cuando el único camino constitucional era la vacancia. ¿El remedio fue peor que la enfermedad? Ese era un punto, pero el siguiente punto era el aspecto político. Era un error gravísimo pretender destituir al señor Jerí y dar un salto al vacío. Se advirtió, se dijo mil veces, yo lo he repetido incesantemente aquí mismo ante ustedes. Y lo Ahí está. Ya empezó el ataque a Tayta Balcázar, José María Aragna, o José María Jesús, faltan Jesús Llaña. A José María Balcázar, ahí está, Renovación Popular, hasta periodista ya empezó con el ataque, por ejemplo, Augusto Trono Torlique, macha, sutipas maylaw llaqtachiyuq runa rikaw, claro, peruano ñaya, pero taytan ya huklaymanta hamuq rikaw. Payriki nin, señor del Congreso, ustedes se van a hacer cargo del presidente, qamkuna huchaykichikpam yaykurun nispa. Kaypi nichkanku, López Aliaga culpable que la izquierda radical tome presidencia nispanku, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, incluso Norma Yarro, rikaw. Norma Yarro es aliaguista, es pay richkan vicepresidenciaman. Primero challanpiqa nin Norma Yarro, kay José María Balcazarta nombraruptinku, Congreso yapatawan entregaykun atiyta izquierda radicalman nispa. Hina kikin, Pero como ataque kachkan rika manam Aliaga huchayuqqa, Aliaga entonces misma Norma Yarro dice, no, Keiko Fujimori es peor cáncer nispañataq. O sea, aquí empezó la guerra, wawqillaykuna, pallaykuna. paykuna gobiernan, o sea, kay Keiko Fujimori hinaptinqa, casi no pasa nada, ¿no? Ah, esa es democracia, eso es. Pero kunanqa imachkanku constitucionninchiktam defendesunchik. Ñaqaqa uyarichkanchikña kay Marta Cha Marta Moyanota qallariyllanpi. Ima nichkantaq Marta Moyano? Kay Aliagam huchayuq kaykuna pasakunanpaq nispa wawqillaykuna. Pues yapatan uyariykusunchik. Renovación Popular ha cometido un acto de irresponsabilidad. Ya está. Suficiente, wawqillaykuna, pallaykuna. Ha cometido actos de irresponsabilidad. Ahora Norma Yarro kutichikuchkanku, ahora pelea, wawqillaykuna, pelea a muerte. Aliaga y Fujimorismo. Aunque ñama unayña atakanakuchkarqaku wawqillaykuna, pallaykuna, Aliaga, Fujimori, tukuyta ninakuchkarqaku. Hayninpa killakunamantaraq mana kaypiqa llumpaytaq chay partitaqa comentarqanchikchu rikaw. Astawanña kunanqa. Ahí está. APP dice, rechaza elección de José María Balcázar como presidente. Fujimorismo rechaza. Mari Carmen Alba, waqakuchkanña, Mari Carmen Alba, rika, pay presidente kayta munarqa, rika, kutichaykuyta munarqa como presidente del Congreso, hinaspa de la presidencia de la República, yaykuyta munarqa, rika. Pero pay imam pasakun? Balcázar ganaron, hinaptin asuykuspan abrazan, felicitanraq, pero chay gustum pasaron, hinaptinqa criticanñataq, ahí está, critica. Ni de la Fuerza Armada ni de nadie. ¿Qué se cree este señor? Que la democracia que nos ha costado tantos años va a venir a pisotearla. No creo que tenga respaldo ni de la población, ni de la Fuerza Armada, ni de nadie. ¿Qué se cree este señor? Que la... Ay, ay, ay. Así está la pelea hoy Castillo, Castillo ganarutin imaynam peleo kakurqa chayna wawqillaykuna pallaykuna kunan qallakuykun yapatawan guerra a muerte. Imapitaq kay tukurunqa? Ima ninkichik wawqillaykuna pallaykuna? Imapitaq tukurunqa kay? Imapitaq tukurunqa ayta? Pero imataq pasarunman karqa sichu Mari Carmen Alba ganaruptinqa? Lescano nin rika, Lescano, Yonhy Lescano, candidato presidencial rika, paypas candidatiachkan partidunwan. Payriki nin, Mari Carmen Albaqa ñam desaprobacionniyuqña karqa chay primero chayta 2021, 2022 presidente Castillo kachkaptin chaypi tukuy mana allin nisqankuna rurasqan ni Castillotapas ni saludarqachu cholo kayna wakna nispa nirqa. Total karqa wawqillaykuna hinaptinqa astawan peor kanman karqa Mari Carmen Alba ganaruptinqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ña organizacionkunapas qayna punchaw chisi ha habido movilización Limapi wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa nirqaku rikaw si Mari Carmen Alba ganarunqa va a haber paros indefinidos, paros, movilizaciones kaypi wakpi nispa kachkarqaña amenaza wawqillaykuna pallaykuna Mari Carmen Albapa contranta, ya está. Ahí está, muchísimo wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Protesta contra Mari Carmen Alba. ¿Ah? Protesta contra Mari Carmen Alba wawqillaykuna pallaykuna karqaña. ¿Ah? Aunque Fujimorismo riki rechazachkan, claro, kay nata, pero kay Balcazartaya, pero llaqta runaqa astawan Fujimorispataq chiqnin rikaw. Y claro, Mari Carmen Alba mana Fujimorimanchu pertenecen, payqa Acción Popularman, pero igual, es parte, wawqillaykuna, es parte de esta corrupción. ¿Ah? Diversas organizaciones ña hayanakuchkarqakuña kunan riki, kunan jueves, viernes, seguramente paqarinmantaq protesta qallakuykunan karqa riki, viernes, sábado, Limapiqa tardellantaqmi protestakuna rikaw. Igual Mari Carmen Alban wañuykuna kanmanchu karqa, imaynaya, ¿ah? Imaynaya wawqillaykuna pallaykuna, Pedro Castillopas celebramos qaraq desde Barbadillo rikaw, allinmi wiraqocha nis hinaspañataq indultaykuway papá nispañataq cartata mandaron rikaw, maytaq chay cartan kay kaypichu kachkarqa, kaychu chay cartan manam kayqa kaymi, manam chaypis kaymi, manam chaychu mayti chay cartanpis chinkarun. Pero ña niykurunña wawqillaykuna paykuna Pedro Castillo, papá Balcázar indultaykuwaya nispas ña presentaykunña documentota. Está, continúan los ataques. Peruanos organizan marcha contra el comunismo. Ay, ay, kaywan eso es burlakusunchu wawqillaykuna pallaykuna. Claro, marcha ya kanqa kunan qallakuykunqa riki, manachum chay Castillo presidente kaptin huk grupucha chay iman sutin resistencia nisqan marcha kacharqa iskay marcha por la paz nisqan engañokunawan runata qayaspan marchachirqaku. Y claro, kunan chay marchakuna kanqaya. Pero manañam wawqillaykuna pallaykuna riki chayqa kasusqañachu kanqa rikaw. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kay ataque de la prensa, prensapas atacachkan ñaw. Kay Balcazarqa manam kanchu currículum, sino tiene prontuario payqa prácticamente huk mana allin corrupto runa nisunchik yaw. Corrupto runa carcelpim payqa tiyanan manam palaciopi nichkankuña periodistas de Lima wawqillaykuna pallaykuna. Pero ahora kunan nisunchu kayta. Peleo kakuchkan rikaw. Ñaninchikña kaypi Mari Carmen Alba ganarunman karqa kay paqarinmanta o kunanmanta ña qallakuykunmanña karqa protestas, incluso qayna puncha ña protesta karqaña. Pero kunanqa manañachusmi chay generación Z wakiqkuna protestanqañachu. Imaynanpi? Porque kaychata niykusunchu wawqillaykuna pallaykuna. Porque seguramente ninqaku ñamiki payña kachkan, ojalaya payqa yanapaykullanman llaqtamasinchikta nispa. Aunque pay asumieron chisilla rikaw ña riki incluso kunanpas periodistakuna tapunkuña hinaptin ni favorpi rimachkan rikaw llaqtapa favorninpi primeros comentarios rikaw llaqtapa favorninpi wawqillaykuna pallaykuna. Y chaywan tumpata consuelarichkan y chaynapi kay protestakuna sosegaykunqa. Chiqap llaqtapa protestan, pero chaywanqa mana riki karunchanchikchu chay llapa derecha bruta achorada paykunapa marchanta. Seguramente ruranqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, porque ña convocanakuchkankuña paykunapas. Pero ñam kay derecha casta riki llaqta runata sarukuykuwanchikña, llaqta runa más kay derecha castaqa asllamiki. Chaynata riki kay derechaman riki yanqa chay hatillinkichukuna hasta kay llaqta runakunapas riki sayapachakunku chay derechaman ni imankupas kachkanchu hinachkaptinpas sayapachakunku riki mana yachaywan riki izquierdata chiqnispa. Bien, chaykunaqa mana kasunapaqña, pero kaymi pasakuchkan kayta entendinanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chisi, imaynanpitaq kay Balcazar ganaron? Imaynanpitaq Mari Carmen perdieron? Chaqa nichkani, Mari Carmen ganarunman karqa chay protestakuna hinalla siguikunman karqa. Hinalla. Porque ña anunciamuchkarqankuña, porque derecha casta protestaptinqa no pasa nada, pues no, manam pipas kasunchu chaytaqa. Aunque prensa ninqa sígueme paso paso, chay as runachata achkayachinqaku, pero igual manam chayqa kasusqachu. Aw? Aunque kay ñuqanchikpa llaqta runa protestanchiktapas mana kasuytaqa kasuwanchikchu riki, pero igual. Aw? Porque chay marchachkas, marchachkaspa paykuna susigarunman karqa. Aw, mana chaypiqa wañuy kanmanchu karqa, nada, pues quizás wañuymanchu apanakunmanku karqa, chay vacanakunankupaq, no sé, imata, imay pasakunman karqa. Pero kaqay kay Balcazarwanqa riki tumpa susigaykunqa nichkanku, pero kay pasakuchkan. Chisi wawqillaykuna pallaykuna, imaynanpitaq Balcazar ganaron, izquierda imaynanpitaq ganaron, si nichkanku ña especialistakuna. Kay Balcazarpa y kay izquierdapa votonkunaqa solamente es minoría. Apenas mi chayan 60man nichkanku wawqillaykuna. Mana ni 60man chayanchu. Haykallawanmi chisi voton karqa 40 y primera vuelta pa 46, claro, 46 votos. Y haykawantaq ganaron 64 votos, casi 20 votos más. Maymantataq chay 20 votos rikuriramun. Si Fujimorismotaq mayoríaqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero no tan mayoría, mayoría, pero paykuna Fujimorismo casi 64, 66 chaynami, entonces ya 70 man, 80 man chayanankupaqqa Fujimorismo negocian kay izquierdakunawan hinaspam chay ganan riki votochakunata chay independiente chay wakin bloque ima bloquekunaña kakun chaykunawanmi tumpachata negociaspan lograchanku. Fujimorismo es 40, no, 64 y 66 chaynam sapa votopi kay tawa pichqa watantin porque pichqa watañami kunanwanqa riki kay pichqa watantin qawanchik chaynallam kay Fujimorismo. Pero yachasqanchik hina 130 congresistas haykam kanan riki 70 riki a ver, mayoría haykataq kanan exactamente 130 kaptinqa 65 65. Pero Fujimorismoqa riki 64 llam wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaymanta imaynanpitaq mana chay puchuqnin llapachanchu izquierda, es que chay izquierdas comodines, chay centro, chay topos, chaykunami wawqillaykuna pallaykuna, paykunaqa negocianku votonkuta hukninwanraq, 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 hukninwanraq. Hinaptin imaynanpitaq ganaron Balcazar chay nichkanku, incluso kikin Rosa María Palacios nichkan, aquí algo ha pasado. Imaynanpitaq Mari Carmen Alba hina chay votollanwan quedaron, mana masyakunchu. Porque aquí falta 20 votos, ¿no? Wawqillaykuna pallaykuna, si 43 voto karqa y Fujimorismo yachanchik yachasqanchikmi hina leykunata ruwan hinaptinqa karqa 64, 20 votos más. Chay 20 votosmi hayparun porque kay kay Balcazar akllasqa kananpaq. ¿Qué ha pasado? Chaymi nichkanku kikin Fujimorismo, aliaguistas, paykunam chay vototaqa quykunku. Imapaq? Porque sichu Mari Carmen yaykurunman karqa hinalla chay problema siguikunman karqa kay protestas chaykuna. Hinaptin nirunku ya, kaytaña ruwarusunchik. Votonchikta quykusunchik, ganarachisunchik kay Balcazarman. Balcazarman qipiykachisunchik kay llapa problemata. Hinaspanchik kunan chaymi chay guerra hallakuykun. Payman qipiykachisunchik hinaspa pay huchayuq quedanqa. Kay eleccionpi imapas haykapas pasakuptinqa. Sí, es cierto, Balcazar kay Perú Libreman pertenecen, pero manamiki chuya runachachu, wawqillaykuna pallaykuna, kay denunciankunamantapas rimarichkanchik. Balcazarpaqa kachkanmi riki chay mana allin rurasqankuna, chaqa incluso Colegio de Abogadosmantapas wak Lambayequemanta qarqusqa. Hasta chay puntata riki chay kunanñamiki Junta Nacional Justicia riki puntataq karqa huk sutiyuq Consejo Nacional Magistratura. Hasta chay Consejo Nacional Magistraturapas qhariyarusqa wawqillaykuna pallaykuna, entonces no es un buen tipo. Este Balcazar, chaynaman nisunchik. Y chayna huchayuq kaspa kachkan manipulable wawqillaykuna pallaykuna, manipulable kay Balcazar. Y payman qipichiyta munachkanku imapaq kay eleccionpi gananankupaqyá, chaymi chay kunan estrategianku. Balcazarpas kay congresista kaspan manam riki total llaqtapaq favorninpi votonkuna huqchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Balcazarpa riki votonkunawan rantikuwarqanchikmi kay Perú llaqtanchiktaqa. Entonces, es parte de ellos. Porque paykuna nichkanku, Mari Carmen Alba yaykurunman karqa, manam peor kanman karqa, entonces astawan masta tumpaykuwasunchik, eleccionpi perderusunchik. No, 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 mejor Balcazarman votota quykusunchik, Balcazarman qipirachisunchik con tal de recuperar votos. Kay eleccionpim chay votota recuperayta munachkanku porque paykuna ña qawachkankuña, yachakuchkankuña, paykuna mana allin llaqtakunapipas chaskisqa kasqanta, incluso chaqay propagandankutapas wischupuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kunan nichkan fujimorismo, manam ñuqaykuq votoykutaqa qurqanikuchu kay Balcazar kayna wakna, también han dado su voto. Kunan nichkan kikin chay plata como cancha Acuña, manam kayqa contrapi kachkan, incluso comunicadotapas hurquykamunkuña contrapim kachkanchik nisparaq. Pero también dice han dado su voto. Wakin nichkanku seguramente kay voto secreto kasqanrayku chaypi aprovecharunku nispa. Chay hina kikinkupi kaq kikinku ukupi kaqkuna riki chaywan disimularunku nichkanku. ¿Cuál será la verdad? Pero kay rimaymi kachkan, ojalá ama chay chiqapchu karunman. Kaywansi limpiakuyta munachkan kay Fujimori hinaspa ya ves, izquierda radicalmi huchayuq. Huchayuq nispa wawqillaykuna pallayta. Aquí tenemos cuál es la verdad de los ataques a Balcazar. Kunan chay ataque chaywan desprestigio kakunqa riki wawqillaykuna a los candidatos de izquierda kay elección vamos para allá. Tumpanqaku izquierdaman, izquierdaman huchayuq kay Perú suyunchik kaynaña kananpaq, delincuencia kananpaq, por culpa de izquierda hay delincuencia por imaynam Fujimoriman tumpanchik chayta paykunapas tikrayta munachkanku. ¿Ah? Limpiakuyta munachkanku paykuna. ¿Ah? Y claro, kay ataquekunawan paykuna limpiakuyta limpiakuchkankuña prácticamente. Chaymi chay agenda wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yachanchikña, yachanchikña wawqillaykuna, no nos dejemos engañar. Manam kay José María Balcazarpas allinsuchu, pero ya pues pichqa killachallañamiki. Aunque Mari Carmen Alba mayqin ganaptinpas igual aguantañañami karqa riki wawqillaykuna, paykuna si falta marzo, abril, mayo, junio, julio, ya se fue ya. 5 mesecitos. ¿Ah? Pero imaya pasarukunqa kay Balcazar wawqillaykuna, kay hawan hawanlla kachkasunchik riki, pero ña kaqay riki embajada de Estados Unidos niykaramunña ama preocupakuychu tayta José María Balcazar llamkasunmi niykamunña Estados Unidos, kay Sheinbaum, presidente de México niykunña Balcazar, kaqllaya parlarisunchik, kaqllaya riki imallatapas kuska ruwasunchik, embajadaytapas kichasunñaya kaqlla nispa nichkan, bueno, ima ninqay Balcazar seguramente kichanqaku kaqlla rikaw, y yachasqanchik hina embajadapitaqmi wichqarayachkan Betsy Chávez, chaykunata qawarina kachkanqa riki hamuq programakunapi wawqillaykuna palaykuna. Pero ahí está, primer día de gobierno de Balcazar, ya Poder Judicial citaykamunña 16 juniopaq, señor Balcazar, o sea, listo challaña kasqa, okay. Ya quieren este Balcazartam kaypi riki controlayta munachkanku, yaqa Poder Judicialtapas mandaykunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Chay puntata chay mana allin rurasqanmantaya. Acusado de no render fondos recaudados en su gestión en el Colegio de Abogados de Lima, ya citaykamunkuña, o sea, ya tenían listito wawqillaykuna pallaykuna, ¿qué tal? Gracias. Bueno, aquí no creemos ni en Balcazar, ni Perú Libre, ni Fujimori, ni ninguno, ni José María Palacios, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Solamente kunan kay yachanchikña Congresopam atiynin, entonces ama kaykuna pasakunanpaq kunan sumaqta piensaykuspa akllaykusunchik autoridadkunata. Kaqay justo kayta maskachkarqani chayraq tariruni. Ahí está, Pedro Castillo ñas documentota mandakuykunña. Balcazar kastaykimiki kallani indultawaya nispa. Bueno, kaykunamanta paqarinkuna rimachkasunchik, yo me he pasado ya casi media hora de programación wawqillaykuna pallaykuna. Wayra wasipas acha qarqurullawanchikña, pero gracias Denis Choquecaba. Ahí lluqsiykamuchkanchik riki a través de frecuencia 100.5 de Radio Agricultura Cequilambras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos y chaynata redes sociales, plataformas digitales. Kaykunata qhawarichkasunchik paqarinkuna riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, es un Tremendo, tremendo, wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, kaykamalla riki, kaykamalla aburrinakurunchikña. Nay peleakuchkachunku que se saquen el ancho, pero wawqillaykuna, pallaykuna. Ñuqanchik llaqta manañam engañachikunchikñachu kunanqa kaykunatam hawan hawanlla kachkasunchik, hawan hawanchalla. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.